Teman-teman, balik lagi di channel Fajar HM. Oke, kali ini kita akan buat mie pangsit goreng Indomie, ya teman-teman. Oke, teman-teman, ayo kita mulai masak. Nah, ini bahan-bahannya: di sini ada kulit pangsit, satu telur, dan Indomie, dan juga daun bawang, ya. Oke, langkah pertama, kita akan pasak dulu mie-nya ini, teman-teman nah ini kita rebus ya minyak seperti biasa rebusannya Oh ya teman-teman bagi kalian yang belum subscribe silahkan klik tombol subscribe dan juga klik tombol loncengnya Ini kita angkat dan tirikan ya. Biasa nanti kita kasih bumbu. Nanti di mangkuk aja kasih bumbunya. Nah di sini kita masukkan bumbu mie instannya ya. Mulai dari asinan bawang goreng, minyak kecap dan sausnya, teman-teman. Nah, ini kita aduk-aduk dulu ya. Ini biasa Indomie ini, kalau langsung dimakan. Nah, sekarang kita masukkan daun bawang ya. Ini daun bawang kita masukkan dan juga satu butir telur kita masukkan juga nah kemudian kita aduk-aduk ya sampai merata teman-teman. Oke okay, di sini sudah ada kulit pangsit ini saya beli delapan ya banyak banget isinya. Kita ambil satu lembar dulu, kemudian kita ambil mie ya, bagian jangan terlalu banyak. kita kasih air ya untuk perekatnya di sini. Nah, setelah itu kita gulung ya. Nah, jadi seperti ini nih teman-teman. Nah, seperti ini aja. Nah, lakukan ini sampai semuanya beres ya. Oke sekarang kita menggoreng masuk ke tahap menggoreng ya ini minyaknya sudah panas kita masukkan satu persatu mungkin kita akan masukkan tiga biji aja ya tapi nah, tiga biji dulu nih Nah kita biarkan sampai yang bawahnya itu berwarna agak kecoklatan ya jangan dibalik-balik Lihat nah seperti ini nih udah agak warna kecoklatan tinggal sebelahnya lagi nah ini sudah matang kalau sudah matang ini bisa diangkat ya dan ditiriskan biasa ya kalau yang berminyak itu e, piringnya dikasih tisu ya biar nanti si minyaknya itu meresap ya. Nah ini dia teman-teman udah jadi. Ini dia mie pangsit Indomie goreng ya, atau kita biasa olahan Indomie ataupun olahan kulit pangsit. Nah ini Indomie ini teman-teman isinya aduh harum banget nih, pasti mantep. Oke, sekarang kita cocol pakai saus ya, bismillahirrahmanirrahim. enak banget teman-teman ini bisa dijadikan ide jualan nih pasti anak-anak suka banget dengan uh, kreasi olahan ini Oke, okay, teman-teman. Mungkin segitu dulu ya video kali ini. Jangan lupa untuk klik tombol subscribe dan juga klik tombol loncengnya, teman-teman. Oke, okay, bye-bye.